Ils ont carrément cramé les drapeaux de l'arca, regardez ça brûle encore ici Arrive en gare et regardez, la police est là, bouclier à la main, gazeuse. Nous, on vient juste d'arriver, on n'a rien demandé. Il est 17 h 30 et on vient seulement d'arriver ici. On a quitté Varsovie, on est venu depuis la France, en arrivant à Varsovie, puis en prenant le train direction Dansk, On est ici au bord de la Baltique et là, juste à peine arrivé, vous l'avez vu, des policiers qui attendent les supporters directement à la descente du train. Aujourd'hui, c'est un derby et il va être bouillant. On monte tranquillement à poser nos affaires et puis on part ensemble directement en direction. you de minutes de tram, on est arrivé, le stade est juste là derrière moi et on va aller récupérer une accréditation puisqu'aujourd'hui l'histoire est belle, on va aller rejoindre un joueur français qui est prêté ici dans ce club de Léchiac Dansk depuis seulement 6 mois et qui m'a envoyé un message il y a quelques semaines pour me proposer de venir voir ce match, ce derby puisque c'est un abonné depuis de nombreuses années et donc j'ai à garder pour pouvoir venir à ce match et lui il va être sur le terrain donc on va pouvoir être au meilleur endroit au bord du terrain pour vivre ce derby qui va être bouillant. C'est à guichet fermé depuis déjà quelques semaines dans un stade gigantesque. Un stade qui est là, qui est le troisième plus grand stade du pays, qui contient 41 000 places et qui sera quasiment complet puisqu'il y a également les visiteurs. Donc il y aura sûrement un petit espace tampon entre les visiteurs et les locaux vu à quel point ce derby est chaud. On va récupérer l'accréditation et les fans vont arriver. D'une minute à l'autre, le stade commence à ouvrir match dans deux heures. One we are journalists. Le bus des joueurs qui est là-bas en train d'arriver, escorté par la police. Impossible de savoir si c'est des joueurs locaux ou visiteurs. Mais on sent vraiment une atmosphère particulière ici, avec l'hélico qui rôde dessus. Ça y est, l'accréditation est juste ici. Le chasuble, on le gardera pour le mettre à l'intérieur du stade. Il est magnifique. Accréditation particulière avec le nom du derby ici, le derby des trois cités. Derby Troy Miasta. Bon, je parle pas polonais en général, mais bon. On l'a ici les Polonais en commentaire. N'hésitez pas à mettre des petites corrections si jamais je me trompe sur quelconque cartographe. Et là on est à côté du ballon. Le ballon de 7€ 2012. Bon, pour moi, c'est un des ballons les plus moches qu'on a eu dans des compétitions européennes. Mais il est là, ici, il y a des sticks un peu de tous les clubs qui sont sur ce ballon. Et le stade est derrière. On va rentrer dans quelques instants. On a vu le bus est arrivé. On va aller peut-être faire un petit tour autour du stade avant de rentrer pour utiliser ce beau chasse photo. Parce qu'on sera au bord du terrain. Chasuble, tout est bon. Là, on est arrivé et on a ce stade absolument magnifique avec un ciel un peu couvert et le parcage qui sera côté droit, côté caméra là-bas, juste devant. Ils sont en train de se préparer, ils vont être tous en jaune. Et de l'autre côté, là-bas, sur notre gauche, on a ce cop qui va mettre de la voix et qui a déjà envoyé quelques de à son ennemi. On va descendre dans quelques instants, on attend que les supporters du J'dignia, les visiteurs rentrent dans cette arène et puis on y va, on va aller en bas. Parce que j'ai envie de voir ce que ça donne au plus près. Les joueurs vont sortir à l'échauffement, on va essayer de capter Louji Géo qui est prêté par Bastia, qui a joué au Paris FC également juste avant. Et là, aujourd'hui, il va être là. Les joueurs vont rentrer à l'échauffement. On attend surtout l'entrée du parquage. essayer de l'aspect de l'autre côté pour capter encore plus l'ambiance c'est magnifique c'est incroyable d'avoir les supporters des deux équipes dans un derby et c'est vraiment ce qu'on aime, c'est pour ça qu'on aime les derbies, Ils sont là et ils vont pouvoir profiter et envoyer de l'ambiance également. Je ne sais pas si vous faites autant parce que l'ambiance ici, c'est dingue. Totalement. C'est vraiment la folie. On va retourner près du tunnel lorsque les joueurs vont terminer cet échauffement, coup d'envoi, dans 15 minutes. quelques mois du côté du WizF et du LKS à l'autre. Troisième journée ici et avant-dernière journée de ce championnat de D1 polonaise, la deuxième division. Les deux équipes sont promues en extra classe à la saison prochaine. Et aujourd'hui, ce qui est en jeu, c'est un titre. Les équipes sont là dans le tunnel. On est parti pour ce derby ici, le derby de C'est indescriptible, vraiment. Aucun mot pour mettre sur ce qu'on est en train de vivre. Et ici, c'est parti dans ce match. Les chiens dansent contre Arcas, Dignas, 0 à 0 dans ce derby. Et ici, il y, y a un titre en jeu. Je vous laisse avec l'ambiance. Vraiment, ça va être un match avec les yeux sur les tribus. Ich komme dann zu dir. Sur le côté pour ce magnifique central du sol qui est coupé 1-0 pour les Lechia dans une le ambiance de dame. 17 e minute de jeu 1-0. Pour l'instant, le Lechia est virtuellement champion. La surface. Oh Quel bon Le carton rouge ou alors un penalty, on sait pas trop, on est un peu loin Mais en tout cas ça pourrait être soit rouge pour les Chia, Soit peut-être penalty pour l'Arca de l'autre côté, là-bas derrière Carton rouge, carton rouge pour le Lechia, coup franc avec... va changer ce match 30e minute de jeu Alors on va assister à l'entrée de Luti One geo le français qui est abonné à la chaîne et qui m'a fait venir à ce match franchement je vous remercie et lui il va avoir quelque chose de grand à faire lui qui a joué quelques minutes depuis le début de saison depuis son arrivée en janvier il est rentré en jeu de nombreuses fois il n'a jamais été titulaire et là il va rentrer en jeu pour une bonne grosseur ici entrée de Diwan geo Alors que le méchant va jouer à 10 pendant toute cette fin de match. Marqué encore en surface d'affilée. Oh la énorme du gardien qui vient tomber. Le ce match, un partout, on aura eu des buts on aura également un carton rouge qui va changer la phase de ce match on se retrouve dès que les joueurs sont de retour mais en attendant déjà l'ambiance est exceptionnelle je sais pas si j'ai déjà vécu quelque chose comme ça on se retrouve dès que les joueurs sont là et on va vivre la deuxième mi-temps en espérant un dénouement favorable pour les locaux pour voir ce stade continuer de s'enflammer Sifo là qui représente des marins et également des personnes, des supporters de cette équipe de l'Arca prise dans les filets d'un grand méchant qui est le lécha On a des cramages un peu partout, notamment le parquage là-bas qui crame et là il y a même une personne en random dans le public qui a cramé. On attend peut-être quelque chose toujours ici, même s'il y a déjà eu en première mi-temps quelque chose tout en haut. 82 e minute de jeu, à partout dans ce match. 84 e but de jeu de l'échelle pour l'instant, sacré en plein milieu du craquage. Je sais pas si j'ai vécu des choses aussi belles, c'est incroyable. à savoir combien de temps il y avait mais écoutez ça écoutez la clameur on est à la balle oh c'est capté par le gardien c'est capté par le gardien je sais pas comment ça va se passer mais là, ça va cramer ça va envahir Les drapeaux de l'Arca, regardez, ça brûle encore ici. Regardez. On va avoir la cérémonie tout qui arrive. C'est incroyable le oublian. Incroyable dénouement franchement. On est champion à la maison pendant le derby. Et en plus j'ai pu prendre une bonne soixantaine de minutes. Donc pas de rêver de mur devant mes flores en plus. C'était incroyable. T'as ressenti au moment de rentrer en jeu. et avec j'ai vu l'action. Et pour moi, il n'y avait pas du tout carte rouge. C'est-à-dire je me suis dit vas-y, je vais rester tranquille. On m'a envoyé l'échauffement dès qu'il est parti regarder là-bas, logiquement. Et après ça allait vite, 2-3 minutes d'échauffement, il fallait être prêt sur le terrain. On va dire que j'ai réussi à bien gérer ma première mi-temps, finir tranquille. Le début de deuxième, il a été un peu compliqué. J'ai eu quelques ballons litigieux. Mais j'ai su me remettre dans mon match et faire un match solide et euh, techniquement être propre. Bah, C'est ce qui nous amène le deuxième but. Et après être solide dans les interventions comme euh, ma marque de fabrique. Il y a quelques mois, tu étais en N3 ouais. avec Bastia. Là, es... Oui. Comment t'es arrivé là, déjà Et raconte-moi ces derniers mots-là. Euh, on va dire que j'étais parti du par FC pour, euh, pour jouer à Bastia, on va pas se mentir. Et euh, ça s'est pas passé comme prévu. J'ai mes torts aussi, je ne me suis pas bien adapté. pas j'ai pas fait ce qu'il fallait pour être prêt directement. On a... on a essayé de trouver un projet. Mon agent, on avait déjà été contacté cet été par le club polonais. Okay. Mais quand t'as Bastia qui vient, forcément, Bien sûr. tu, tu te dis la France c'est mieux, t'es prêt de chez toi. Et euh, Du coup, moi, il me fallait du temps de jeu. Ils sont revenus à la charte en voyant que je joue pas. Mon agent, il a dit t'inquiète, fais-moi confiance, on y va. J'ai fait confiance, à notre âge, il faut jouer. J'avais un groupe jeune, j'avais des, a... des a priori sur l'équipe. Mais putain, quand je suis arrivé, désolé pour les mots, hein, mais il ah n'y a pas <laughs> L'équipe m'a a choqué vraiment, tu vois, on joue vraiment comme une équipe de, de jeunes qui ont envie de qui ont pas peur de jouer. Et non, incroyable. Après j'ai pris mes matchs au fur et à mesure, j'ai joué un peu milieu. C'est difficile de rentrer dans une équipe qui gagnait, tu vois. Bien sûr. Et j'ai réussi à prendre les minutes qui fallait, aujourd'hui champion. Après mon titre à mon CV à, à 19 ans. Et voilà, comme mieux, on prochaine en D1, ça va pété. C'est de la folie. Ouais, Merci d'ailleurs de m'avoir invité à venir ici parce qu'on a kiffé. Vraiment, c'était de la folie. Je sais pas comment le décrire. J'ai fait beaucoup de matchs, beaucoup de stades. Ouais. Aujourd'hui, ah. jamais vu. Puis en plus vous avez fait un scénario de malade. Donc oui, euh... ouais, en fait, le fait, c'est pas on a tenu un sport, on est allé le rechercher. Tu vois Bien on sûr. que C'était l'émotion, c'est trop de lâcher. on a couru, je voulais vomir. Il y a trop, trop d'émotions de... qui se sont dégagées. Vraiment c'était incroyable. Et le stade, franchement j'ai découvert, il y avait une atmosphère en Pologne qui Franchement chapeau, chapeau sur ce principe. ici. La Pologne c'est costaud. C'est costaud. C'est costaud. costaud. Et l'année prochaine en D1, on va avoir des équipes en Varsovie et tout, ça va être, ça va être le feu. On va, être préparer, préparer. On va, être Il va falloir envoyer. En tout cas, merci beaucoup. Hein. Merci à toi. Merci mec. Merci hein. pour Félicitations. J'espère que vous avez kiffé. On a kiffé. Ouais, ah, ça c'est sûr. Et je pense que derrière la caméra, tous ceux qui regardent, ils ont kiffé. Il merci beaucoup. Merci, merci à toi. Merci. Merci à toutes et à tous d'avoir suivi cette vidéo. Les joueurs sont encore en train de prendre des photos avec le trophée ici. C'était absolument incroyable. Le stade est en train de s'éteindre petit à petit. J'espère que vous avez kiffé. N'hésitez pas à vous abonner sur Insta, sur TikTok, à la chaîne YouTube, à venir en Pologne. Et nous on se quitte avec ce stade qui s'éteint. Merci à tous. Vive le football et vive le grand doping. Et également merci au club du Léchard Dansk et également à l'Udiwan Geo qui a été monstrueux et qui m'a permis de découvrir tout ça avec vous. On se retrouve très prochainement pour une nouvelle vidéo et abonnez-vous, on approche des 100 000.